Are we mo John chapter 20? Reno thoma mo go 17. Hallelujah. Jesu a bolela naye a re, "Sentshware gobane ke sa tlo rotogela go tate. Sepela o ye go bana beso, o ba botse gore rotogela go tate le go tata wenu, go modimo wa ka le go modimo wa lena." Are Leona ngwaneso. Maria a tla a botsa barutiwa a re, "Ke bone morena, mme a ntaetse go tsona shidi. Ka mantsiboa a lona tšatši leo la go tlhakama la Sabata, mejako ya barutiwa ba phuthegetšego gona e tswaletšwe ka go boifa Bajuda. Jesu a tla ema mo gare a ba dumediša a re, "Khutšo a e be go lena." A rialo a ba laetša diatla le lehlakore la gagwe, ke gona barutiwa ba thabilego ge ba bona morena. Jesu a boela a re, "Khutšo a e be go lena, bjale ka ge tate a nthumile, bjale nna ke roma boleng." Ge a rialo a ba budulela a re, "Amogela moyo mokgethwa, bao le ba rolago dibi ba rutšwe, bao le ba rolago dibi ba rutšwe, bao le sa ba rolego ga ba rolwa." Thomas e mengwe wa ba 12 e a bitšwago ka la Didimo, o be a se gona ge Jesu a itla. Barutiwa ba bangwe ba mmotša ba re, "Re bone morena." Yena a re, "Ge ke setšo ka bona mabadi a di mapolo diatleng tša gagwe, ka iša monwana mo mabading a di mapolo, ka iša seatla lehlakoreng la gagwe, nka se ke ka dumela." Ge go fetile matšatši a seswai, barutiwa ba gagwe ba be ba le ngwakong gape le Thomas a ena le bona. Jesu a tla mejako e tswaletšwe, a ema mo gare a ba dumediša a re, "Khutšo a e be go lena." A tseba o bolela le Thomas a re, "Tliša monwana wa gago o bone diatla tšago, o tliše seatla sa gago o se iše lehlakoreng la, mme o se be moganyetši, o be modumedi." Thomas a fetola re, "Morena wa ka, modimo wa ka." Jesu a re, "Thomas, o dumela o mpone, ba letlhogonolo ke ba dumetšego ba sa bona." Metlolo ye Jesu a e dirilego a bonwa ke barutiwa ba gagwe ke mentši, ye e sa kago ya ngwalwa pukung ye. Gomme tše di ngwadilwego ke tša gore le dumele ge Jesu e le yena Kriste, le gore ka go dumela le be le bophelo ineng la gago. Amen. Okay. Ke reng ke le dumediše bana ba modimo mo leineng le botsela morena Jesu. Amen. Ke le thabela ka moka. Amen. Ke a le dumediša. Amen. Ke modimo a kudwa belelela. Hallelujah. Amen. So ke swere molaetša. Hallelujah. Ke a dumela gore molaetša go tshwereng bahlanka ba modimo ba le rutile ka gona. Amen. A ke na ntho e ntshwa ye nka tlang ka yona. Amen. Amen. Glory. Dilo ka moka di rerilwe ke moprofeta. Amen. And then a direla gore rena ba re šadišeditšwe maboyo a gago. Amen. Re be le sebaka sa o tseba gore na re ya kae. Amen. Le gore ke nako mang ye re phelang mo go yona. Amen. So modimo a thuta le sofa. Amen. Ke swere tabanyana še. Taba ye re rulwe ke moprofeta. Amen. Ya inspiration. Glory. Kera kuwet. Amen. Ge o ka bala mo go verse 21. Amen. Or 23. Hallelujah. Okay, ino e thoma mo 21. Jesu a boela a re,
Kutu aibe bolena. Bjale ka ge tate a nthumile, bjale nna ke roma bolena. Ge a rialo aba budulela ge a rialo aba budulela a re amogela moyo mokgethwa. Bao le barula go dibitsa bao le barula go dibi ba rutwi bao le sa barulwe ga ba rulo. Amen. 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 Agere ora wana Amen. ore amoela moyo mokgethwa. Amen. O be a sa ba fuetse ka oxygen. No, a se oxygen. O rile ke twa go tata. Ebile ke boela go tata. Amen. That's why a tsena mafastere a tswale go philwe. Ba no mmona le ana ka. Amen. Ka ore o buetse back to God. Amen. Amen. Amodimo go jwa re. Amen. Jwale ra e ro bona are amoela moyo mokgethwa. O ba hueletša godimo ga thomo. All right. Amen. Yo ba tshwanetseng ba e re. Amen. Le a tseba ba re mporofeta o bolela ka ntweng gore ke taelo kgolo, the Great Commission. Amen. Right. Ge o ka lebelela mmoše nako ya a rongwa ko e gepeta o romilwe go tswa pilareng ya mong. Amen. Glory. Amen. Amen. That's why motlhanka modimo a re presence ya pilara ya mollo e fetotse moše ka gare. Amen. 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 E tlišitše bophelo ka gare a pelo goba soulu ya moše. Hallelujah. Ya dira gore ditlabakelo ka moka tšeo di beng di le ka moara moše kore a kere moše e be ile molokolodi. Amen. E be ile moprofeta. Amen. Amen. And then moše o be a tshwanetse a eta setšhaba pele mara a tshwere thomo. Glory. All right. Ene o be a ka seke a rongwa e le moše a le ka mogola. Amen. Moše hlago ya gagwe ka gare. Amen. Amen. E be ena le bolai ka gare. Yeah. O ba na le molato wa polao. Amen. Amen. Hallelujah. And then moše o ba na le poifo ka Yeah. gore o rile o bola motho a tšhaba. Amen. Amen. Go lebelela barutiwa mo e re ba be ba itswaleletše Yeah. ba boifa ba yuta. Amen. Amen. Ke ba lengwalo le re le badileng. Yeah. Amen. Amen. Jwale modimo a ka se šome le motho wa poifo ka gare Hallelujah. a bereke so Hallelujah. o tshwanetse a khantsele bošwea ka moka Yeah. Amen. a bo tloše ka mogara pelo Amen. ene bošwea bo ntšha ke khuetšo ya moyo mokgethwa. Hallelujah. That's why ba tshwanetse a mogela moyo mokgethwa. That's right. Amen. Amen. Glory. A modimo a khutšwa re thuše. Amen. Jwale ke re ke bolele ka ntwe ba reng ke khuetšo, inspiration. Yeah. All right. Ka gore mohlanka modimo o re inspiration e dira gore lentšu le le boletsweng ke modimo Amen. e be la kgonthe mo go morumiwa. Amen. That's right. Khuetšo ge e thoma go tšea black ya yona ka moara soul Amen. e fa motho yo a rongwang bokgonthe jwa gore lentšule le sa go modimo. Amen. Ene Glory. lentšule as long le sa go modimo le ka se palelwe. Amen. Le ge o ka hlaga diphefo le madimo wa hlaga baganetši le banna ka moka ba ba tsebaleng ba kgathanong le lentšuleng as long go bile le inspiration. Amen. Inspiration ke bokgonthe. Glory. Amen. Amen. jwa gore modimo o boletše. Amen. Ene ge modimo a boletše. Amen. Amen. It's so. Amen. Hallelujah. Inspiration
e aha ntwe ba reng ke ba re ke revealed faith. Hallelujah. Kutullo ye tumelo ye utulutswe. Yes. Hallelujah. Inspiration. Amen. If I'm doing nobody perfect faith. Amen. Re solo se phethagetse. Amen. Re rwa modimo. Amen. Ene ge lo ro ba ona le ntwe ba reng ke tumelo ye phethagetseng. E tshwanetse go ba e sa go modimo. Amen. Ka gore ha ona ntwe nngwe ya go phethagala nta ka modimo. Hallelujah. Jwale ge modimo modimo a khutshwa le Amen. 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 A re ba leng lengwa All right. ke nyaka go rera Amen. e ge modimo a ka mpha mantswe. Yeah. Amen. That's right. Amen. Hallelujah. Amen. Petros wa pele. All right. Nzombalela yona chapter 1 from 17. Engabula bo Verse 17. go ya go 21. Amen. Umire yena yeo mosebebi mutu e a tlola o ka go ya ka modiro wa motho ge le re tata wešo le ra yena gona tshwana tsela ya leeto la bophelo bja lena ka go mmoifa le tsebe gore tseleng yeo ya lena Ke serio. First Peter. Ke rile First Peter. Amen. Or the Second Peter. Hallelujah. Ke ka se be Second Peter. Timothy. Ke nyaka ela e reng ba profeta bohle ba modimo ba boletse ba ishwa. Second Peter chapter 1. Amen. Second Peter, brother Second Makata. Peter chapter 1 verse 19, 20, 21. Amen. Oh, yeah. Nange tsore Timothy. Amen. Okay. Gomme le kwetse yone bana ka mokgwa gomme re na le lentšu leo la profeto le le tiile o ruri le dira gabotse ge le le šetša go ka le bone le le etšago mo go le go leswiso gore go be go se gotlhe menaledi ya meso e hlabe dipelong tša lena se segolo thata ke gore le tsebe ge go se profeto e ka go tlhatolwa ka boithatelo gobane ga go ešo wa tswelela profeto ka boithatela ga motho gobane batho ba kgethwa ba modimo ba buletše ba išwa ke moya o mokgethwa. Amen. Amen. That's right. Glory. Le bona khuetso ye tlileng mo godimo ga ba apostola. Amen. Ka letšatši le la ge a rwa bona re amogela mmoyo mokgetho. Amen. Ke khuetso ne. Amen. Ye beng e le godimo ga ba profeta ka moka. Amen. Amen. Khuetso ge etla ke rile e dira gore moprofeta a be le bokgonthe jwa gore ntwe e boletse ke modimo ene yo phethagala ka mokgwa o. Amen. Hallelujah. That's why mo Petros o re lentšu le la profeto le lekwele. Amen. Mara le dira gabotse ge le šetša Yeah, amen. boka le bone Amen. le le etšang mo leswising. Amen. A modimo a khutšwa le Amen. ba bona ge modimo a boletše Amen. o nyake ya batho ba šedi, Amen. nyake ya batho ba go hlokomela, o Amen. nyake ya batho ba o ikokobetše Hallelujah. ka gore inspiration ge e tla Okay. e tla mo le ye mongwe le le jwang. Amen. E tshwanetse e hwetse monna goba mosadi a dutse gabotse ka gore inspiration ge e tla Yes. e tšea lentšu le le boletseng ke modimo le ya le tliša phethagalong. Amen. Amen. Hallelujah. Inspiration ge e tla e tshwanetse e hwetse o le the elect
Amen. o le ya sauting ke modimo go tlo bona tiragalo mo nakong ye o phela mo go yona. Amen. Otherwise o tshwana le batho ka moka Amen. ba dikereke. Amen. Amen. Ene gore o be le hloko le hlologelo ya o nyaka sefatlhego sa modimo. Amen. Amen. O tshwanetse go ba modimo a beile something ka mogare. Hallelujah. E re go bontšhe o na le mosadi o mongwe ba re ke mosadi wa seotso Amen. ba re o ba tšhilafetse mo motseng Amen. a ena le banna ba 6. Yes. Amen. Amen. Motho a beng a mo lebelela o a bona mosadi Amen. wa tšhila Yes. wa sa dumelelwang go kopana le basadi ba mo motseng. Amen. Mara moprofeta ge a mmolela gore o be a ena le light inside. Amen. Ene light yela. Amen. Amen. Ke lentshu. Hallelujah. Lentshu ke seetsi. Amen. O be a phela mo tlaišego mo nameng Amen. a sa tsebe gore na a ka iphediša ka eng. Hallelujah. A phediša ba lapa labo ka tsela ya bootla. Yeah. Mara ntwe e be e mo tshwenya Amen. ka mogare Yeah. a modimo a khutwa Hallelujah. a sa tsebe gore na a ka namolela ke mang. Yeah. A iya kerekeng banna ba le gona mara haleluya Amen. ba tshwereng ka seporofeto mara ba sa se dumele. Glory. Amen. Amen. Yena a nyaka thuso mo soulong ya hae gore na mara ke mang wa ka go ntamolela mo bootswetso. Amen. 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 Mara a ba kwa gore go na le Kriste mosa ka tla o tlo mo ntšha mo bootsweng moka. Amen. A modimo a khutwa re Hallelujah. that's why ba re lentshu le bitša lentshu Amen. bodiba bo bitša bodiba. Amen. Judge le lengwe Jesu ga a be a eme o ya haleluya Amen. ba re he had a need to pass by Samaria. That's right. Nto nngwe e be mo gogela phao ka baka la gore o bona le peu e be tshwanetse e mele. Amen. Glory. A modimo a khutwa re thuso. Amen. Jale haleluya Amen. jale ba re o be a na le hloko ya go feta ka kwa Samaria Hallelujah. ka gore o mongwe wa barwedi ba modimo. Yeah. Amen. Amen. Wa hweletša ka moara a hae o nyaka tlhakodišo. Yeah. Amen. A modimo a khutwa re thuso. Amen. E re ko botša That's right. gore modimo a arabe. Hallelujah. That's right. Amen. Amen. O araba tlhoko ya pelo ya gago Glory. Amen. Amen. o araba selo se se leng ka mogare Amen. ge o sena selo. Haleluya. Amen. a ko fe mohlala ngwaneng. Amen. Glory. hloko ya gago e na le bokalo jo bogolo godimo ga moya mokgetho. Amen. Amen. That's right. Amen. Hallelujah. modimo a ka se tliše inspiration mo go senang selo Hallelujah. ka gore o tshwanetse o be le lentši. Amen. Inspiration either upon the promised word, either mo lentšong le le boletseng ke modimo. Amen. Modimo a ka se anointe a ka se tlotše selo se se sebang gona o a tlotša dilo tša batho. O Amen. tshwanetse a lebelele pelo ye e nang le lentšu la gago. Amen. That's why he had a need to pass by Samaria. Yeah. Ka baka la gore mosadi ola o a nyaka tlhakodišo Amen. Glory. Amen. ya o tšwa mo tšhileng ya lefatshe. Yeah. Needy. That's right. Amen. Amen. Ha fihla kwa o dirile dilo tša di dirileng mo pele ga baruti. Yes, Lord. Amen. Amen. Ba di gana. Amen. Amen. Ba tlhoka šedi mo seporofetong se se boletseng ke bo Jesaja Amen. ga gore amen Amen. bonang kgarebe e tlo ima. Haleluya. Amen. Ba tlhoka šedi kore ba tshwere puka mara yona ka mo dipelong. Amen. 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 Ba e bala e le lepere ga ena maatla o fetola maphelo a bona. Amen. Lentšu le tshwanetse le tšee black Amen. ka mogara pelo. Modimo o tla tla ka inspiration. Amen. And ntho nngwe le nngwe o e tlhokang ye o e kgopelang inspiration e tla e fa bophelo. Amen. A modimo a khutwa re Hallelujah. that's why motlhanka modimo haleluya Amen. a re inspiration e tla godimo ga the promised word of God. Hallelujah. Ene nako ye lentšu leo le tshwanetse le phethagale a ko o fe moše. That's right. Amen. Amen. Amen.
Abraham, through inspiration, ka tshitshumetso, o kgonne go profeta a re, hallelujah. Amen. Ke Modimo a bolela le Abraham. Hallelujah. And inspiration, ke ge Modimo a bolela. Amen. Amen. Hallelujah. Mara o bolela supernatural. That's right. Ga o bolela ka tsela ya hlago. Amen. O bolela le soul. Hallelujah. Ya motho. Amen. La ga bolela le Abraham o raina o re bana ba hao ba ilo dilela lefatsheng le she. Amen. Amen. And ba o fetja 400 years. Gomme nna ke tlo ba ntšha ka letsogo la ka le le ma. That's Hallelujah. right. Amen. Yeah. Abraham a dumela taba eo ne. Amen. A ba e botja bana ba gae. Amen. Mara ge e tla phethagalo. Amen. Amen. The same inspiration khuetso ya o tshwana le e wetseng Abraham a odimo. E tshwanetse o wele moshe. Amen. Mo godimo. Hallelujah. Amen. Amen. But inspiration is upon the promised word. Amen. Amen. Hallelujah. Ge moshe taba yela e boletseng ke Abraham e tshwanetse e phethagale. Amen. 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 Without the same pillar of fire. Amen. And amen. Amen. Pilara ya mollo ya e boletseng le Abraham ya mo fetola ka hare. Amen. Ya mo fa ntwe ba reng ke the genuine faith. Amen. Amen. Hallelujah. A bitsa dilo jwale ka modimo. A di bolela jwale ka modimo. Amen. A tšea dilo tše di sebeng gona. A di bitsa tša tša mo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ditšela o e file ke modimo. Glory. Tumelo ke ya modimo. Amen. That's right. Niki. Amen. Hallelujah. A modimo a khutša re thusa. Amen. Ba re o boletse dilo di se gona. Hallelujah. Tša tšwelela tša ba fa. Amen. Jwale ge a bitša barwa le barwedi ba hae a itswalela a dira setswalle. Amen. Amen. A nkere ngwaneso ba re botša maloba Amen. gore modimo e be papago. Hallelujah. Amen. Amen. Gore modimo a be le ba re ke motswadi wa gago. Amen. Amen. Hallelujah. Yena o itsalela bana wena o tshwanetse o ba morwa goba morwedi wa modimo. Amen. Ene o tshwanetse go operate dilo ka tsela ya papago. Amen. Glory. O tshwanetse a o fe tumelo a e bee ka gare. Amen. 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 Ene e tshwanetse e be tumelo ya o se palelwe. Hallelujah. E tshwanetse e be tumelo ya o bitsa dilo tse di sebang gona ya ditisa tša ba gona. Amen. Niki. That's right. Amen. That's right. Ge modimo a itswalela bana o tswala bana ba mohuta oo. Mara o ithoma ka Abraham. Amen. O tshwanetse a mo fe lentšu. Lentšu leo le mo fetole. Amen. Ge lentšu leo le mo fetole le mo fa tumelo ya o tshwana le modimo. Amen. That's why go o e bala. Amen. Hallelujah. Glory. Amen. That's right. Motlhanka modimo ge o bolela mo messaging wa gore look into the unseen. That's right. Yeah. O re agilwe ka lebopo o ba ka seswantšho le lebopo la modimo. Hallelujah. Ge yena a o bitša o biletša mo seswantšhong le lebopong la gago. Amen. That's why modimo a nyaka batho ba kereke. Amen. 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 Ge modimo a o bitša o tšhentšha bokagare. That's right. Selo sa ka gare ke sona se se kgomaganang le yena. Ene selo sa ka gare se fetogela mo lebopong la gagwe. Amen. That's right. Amen. Amen. And then ge o tšere lebopo la modimo. Hallelujah. Yena o tšea tumelo Yes. ya o se palelwe a e bea ka gare ga gago. Amen. Amen. Glory. A modimo a khutšwa re Amen. mmereko ka moka o dira ke yena mabrata ma. Amen. O fa ke yena. Amen. E tshwanetse e be yena ya dira mmereko Amen. ka baka la gore haleluya. Amen.
o morwa ebile o morwedi wa gae. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Nna ke sa bontsha bana ba modimo maloba. Hallelujah. Amen. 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 Ke ba bontsha gore taba ya message a se ya bo bururu fela. O na le ntho o ka e dira jwale ka a sister. Amen. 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 That's why Brother Brennan will a rerela la bala Brother Ben. Ben o ba ena le mosadi. Amen. Mosadi ya hae be le preacher. Yes. Ka kwa di denomination. Amen. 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 And then ba se no mo kolobeja ba mo isha go mangwalo. Ore bebele re mosadi ha ke mo dumele le go ruta lo la la monna. Hallelujah. Mosadi ola ikokobeja. A ikokobeletsa lenshu a togela pulpit. Amen. Ha se no tloela pulpit. Ka gore ka mahare a hae o bona le sello sa go llela meboya. Amen. Amen. A o tšea di cassette tša moprofeta. Amen. A eta a di kweša malapa. Amen. A dula re ba nkgameditše go rera. Hallelujah. O na le pitšo ka selo se gona se a phela. Hallelujah. Se ka moara bophelo jwa hae a ka se dule ka baka la gore ntwela moya mokgethwa wa iphediša. O na le inspiration ya tshwanetseng e emeletse that thing e tliše mo bophelong. Amen. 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 Then ya morwala mo emeletša ka makoto. Amen. Hallelujah. O etsa tsena metsi le metsana o bulela tape. Batho ba kwa ba sokologa wa toga o ya go dithabeng go di rural areas. Amen. Amen. O tshwere cassette ya moprofeta wa e ka baka la gore ntwe e leng ka moara is not dead. Amen. Glory. Aya kwa. Amen. Ke na le bophelo Amen. ke beilwe ke modimo Amen. ene wa irumela modimo o mfa that genuine faith. Amen. Amen. Hallelujah. Gore a latelele meboya Amen. a modimo a khwetša re thusa. Glory. Need. Moses. Amen. Amen. O a rumiwa. Amen. A ka se yo rumiwa. Amen. Amen. E tla ba motho wa thaba. O tlo lapa mo tseleng. Amen. Right. Mara o tshwanetse a kopane le selo se se ka mo huetšang. Amen. Se se ka amen. Ene se se mo huetša upon the promise. Amen. Ke nyaka o bontšha ntho nngwe ngwaneso. Hallelujah. Amen. O gona go e tlhaloganya gore modimo o tla godimo ga eng. Amen. That's why o tshwanetse o tsebe lenshu. Amen. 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 Lenshu le tshwanetse le dule le tše pleke ka moara soulu ya gago. Amen. And then modimo ga hallelujah. Amen. E nka kgona go fitlha ko mafelelong a ke tse gore ke tlo kgona na. Hallelujah. Okay. Amen. Amen. Wa tseba gore ke Amen. o a tseba. Amen. Wa tseba gore na ke dilo ne o tshwanetse o be le ntwela ba reng ke the right objectives and the motives. Maikarabelo le maikemišetšo a maleba ka ngwana wa modimo. Amen. No selfish motive will ever work. Amen. Amen. Mokgwa wa o rata go ikgola Yeah. le gore dilo di bonagale o ka re di tlhaka wena ka sebereke. Hallelujah. Mokgwa wa o rata go itumiša le go bona ke batho le go tsiwa ke batho gore wena o na le ntwa e kgona e ka se o berekele. Amen. Need. Glory. A ke re na le boikgogomošo ka tsela e nngwe. Amen. He modimo a seno bereka ga o tumiše modimo o tumišwa legolo. Amen. Need. Ene a se mokgwa o Jesu a be a operata ka ona. Amen. Amen. Hallelujah. Ge motho a se no fola. Amen. Hallelujah. O rwa bona gore taba ye le se ke la e botša motho. Hallelujah. Amen. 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 A ka ba iphitlha gore batho ba se ke ba mmona gore haleluya ke yena a dirileng ntho. Amen. Wa tseba gore ntho ela e dira e o fa boikokobetso jwa maleba ene modimo o nyaka ntho e. Glory. That's why ba re maikemišetšo le maikagelelo
e tshwanetse e be a maleba. Amen. Mara e be a go tagafatša yena for the Hallelujah. glory and honor of God. Yes. Amen. Yeah. Then God will come. Hallelujah. Yena o tlo tla. Amen. Ka gore ge maikemišetšo e le a maleba le maikagelo e le a maleba. That's right. Amen. Amen. But Tumelo has got the right channel to get in. Amen. Tumelo in. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tumelo Yeah. e hwetša tsela Hallelujah. ya go tsena Amen. yo tšea poleke ka morasong. Yeah. Amen. Ene ha ona ya ka kgonang go explaina away gore ha ona ya ka kgonang go ithatholla itosha mo wena. Yeah. Ha o kgathale gore na maemo ke ya mofuta mang. Amen. Tumelo eo ne a itšhikinyeng Amen. ka gore e hweditše inspiration and inspiration ke go netefatša gore ntwe e boletše ke Modimo. Amen. Ene e ilo phethagala ka mokgwa e boletše. Hallelujah. Amen. Need. Mara taba e kgoloshe. All right. Amen. Amen. O na le dilo tse o tshwanetseng o di lokiše That's right. before tumelo e tšea poleke ya yona. Amen. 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 O na le dilo tse o tshwanetseng o icheke o itlole wena Amen. ka tšona Amen. ka gore amen Amen. o tshwanetse o ba o dirile dilo ka moka tšeo Modimo a di nyakang Amen. o se na le selo se se tee se se o beyang molato. Amen. Otherwise ha o be le tumelo ya maleba. Amen. O ba le ntho engwe ba re ke intellectual faith. Yeah. Ene tumelo ya tlhaloganyo a ena se e ka go o direla sona. Hallelujah. Need. Le ge o lwala amen Amen. o leka o quote scripture ka mokgwa se leng ka gore as long o sa ka wa dira dilo ka moka ka mokgwa lentšu le bolelang ka ona a o berekele haleluya a o kwetse selo mo Modimong. Hallelujah. A o be le the genuine faith. A o be le kutullo ye e utulutsweng. Amen. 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 O ba le intellectual faith ke yona e re operatang ka yona mola Modimo ba tshwanetse a be a iponagatša ka molaetšao ka ntho e kgolo ya e tlišitšeng mo nakong ye re phela mo go yona. Amen. Mara re ba jwale ka ba dira dilo You are native. re ba jwale ka ditšhiwana. Amen. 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 Ka baka la gore o na le letlhakore le lengwe ga re a le phetha gabotse Amen. e re go iše go Job. Amen. Right. Amen. Glory. Amen. O tshwanetse o be le dilo Yeah. Amen. tse o di checkang Yeah. le tse o di lokišang Yeah. Amen. go ya ka thato ya Modimo Amen. ka gore Modimo o tla godimo ga lentšu le a le boletseng. Amen. Otherwise re dula fao re soka re rapela Modimo yo mmata ka moka wa o kgona dilo ka moka Amen. mara ra dula re hlaetse Amen. re sa kwetse selo go tswa ko go yena. Hallelujah. a le yalo poleke e be tshwanetse go ba e tseba gore na Modimo o rapelwa kae. Amen. Need. Amen. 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 Need. Amen. Amen. Leango bana ba Modimo. Amen. Lefatshe le la Soshanguve le tshwanetse le be le tseba gore Modimo wa nnete Amen. wa o phela Amen. ge re mo nyaka re ya ka. Hallelujah. Need. ene o tsebe gore haleluya Amen. Satan a ka se dumele mara wena e strong o lokišitše karolo ya hao o e beile ka mokgwa Modimo a nyakang ka ona a o kgathale gore Satan o a gana kapa a gana. Amen. Glory. O tshwanetse a gana. Amen. Amen. ge a se no gana Modimo a ya a phetha lentšu la gae mo pele ga Satane a Amen. tlogelana. Glory. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Need. Oh. Bona. Glory. Amen. Amen. Brother Brenham mo ba kgona go dikwa ke baloi ba bantši Amen.
Amen. Amen. Ba mesobo ka moka le mo Afrika mo o tlile. Ba loi ba be ba le go. Yeah. Le go Jeremane. O ba ile. Amen. Ba loi ba be ba le gona fa. Hallelujah. Amodimo a fitwa re thusa. Amen. Mara o ta o botsa gore mo ba le mo sioki. Amen. Amen. Modimo a fitwa re thusa. Hallelujah. O no o botsa gore moloi a tile ka mo servicing. Ge a tile ka mo servicing dilo tsa hae mata modimo a mmogo. Amen. A gotsele matho a le ka mo ara service dilo tsa di palele go were. Amen. Need. Bona jwa modimo go kgona go tšea pleke ka mo hara service. Hallelujah. Amen. Amen. Mara di lo re ka lo rapela le bona. Yeah. Yeah. Ba la ba le petro. Yeah. Need. He lo ro ba le namela ba la ba le namela. Yeah. Need. A modimo a fitwa. Amen. Moloi a re mo kobe ka service. Yeah. Moloi o dula ka mo ara service. Amen. Amen. Hallelujah. Mata modimo le bona jwa modimo jwa mmofa o re dilo tsa di se ka bela. Amen. Need. Need. Ao khathale gore satane o tlisha ene madimone a mohuta mang. Hallelujah. Karolo ya hao I were right. Hallelujah. Le modimo. Amen. Then inspiration will come upon that. Amen. Modimo tshwanetse a phethagatse lentšu la hao. Amen. Ka hara soul ya ngwana wa modimo. Amen. A ipontšhe gore ke yena modimo. Amen. Oh. Leangwa bana ba morena. Amen. Re molato Yeah. ka moka ga re. Amen. Mmeso ke o na le mmatsa mago. Hallelujah. O tshwanetse o tsoše bafo. O tshwanetse o emeletse dithotša. Amen. O tshwanetse o bule maso a difofu. Amen. Mara bothata ko re na karolo yaka. Yeah. Amen. Amen. Ke eme jwa. Glory. Maikemišetšo le maikagelelo aka Amen. ke ya mohuta mang. Hallelujah. Ke ya gore letao e bela modimo kapa ke ya gore o tagafatse nna then ona a ke nako ke ya. Yeah. Glory. Amen. Need. A modimo a khutwa re. Amen. A ke nako ke ya. Hallelujah. Ka gore dilo ka mo. Hallelujah. Amen. Ema ko bontshe. Brother Brennan. Amen. Mohlanka wa modimo. Hallelujah. Ore tšatši le lengwe he was thinking about the way o ba nagana ka the promised word. Amen. Maraka 11. Amen. A le bona he. Mara a nagana ka lona nnete ga a nagana ka lentšu. Amen. That's why o tshwanetse o be le the mind of Christ. Yeah. Amen. Which is the mind of the word. E le go kelelo ya lentšu ka maraga. Amen. Ka gore ga a nagana fela ka Mareka chapter 11. O hlaela inspiration. Amen. E mo wela godimo. Amen. E rwa yena e re lengwalo leo le tshwana le mangwalo a mangwe ka moka le a rereša. Jale he inspiration e mo wela godimo o wa ipotšiša gore na ke a lora ke robetse ke a lora nka le o ka re o na le sambodi o bolela le nna yena o ka ke fa motho wa bolelang le nna. Amen. Wa bona gore inspiration e ge e tla Amen. e tla ka godimo ga hlago. Hallelujah. Amen. Amen. That's why ge a tlo phetha lentšu lela. Amen. Mareka chapter 11 o re ke be ke itshoba. I was so numb. Ke be ke hwile bolidi. Yeah. Amen. Amen. Le nama ya hae a sa kwe gore na o a phela na. Yeah. Ka gore inspiration ge e hlagelela go tlo phethagatša lengwalo. Amen. Amen. Ke ka godimo ga sa. Amen. Something lefelo le tshwanetse le change. Yeah. O tshwanetse o be le phetogo ka se yo ba ka mogo wa sao. Amen. Le ka o ile bogobo o tsogile e sa le foroa. Hallelujah. O khutshi. Amen. Dilo a di sepele so. Amen. Amen. O be a nagana ka lentšu. Hallelujah. Amen. Amen. That's why moprofeta o ba re e tshwanetse e be lentšu Glory. le le apere nama. Amen. A nagana ka lentšu mantšiare le bošimo. Hallelujah. Sorry, modimo a khutwa le šofa. Amen. Le a nkwa bana ba morena. Amen.
Amen. Glory. O nahana eng mantshiana? Ke re mo sepelang gona o eleleja eng? Yeah. O ra Modimo a ka tsa mo dikgopolong tse di so. Awa. A ke re o tshwanetse o ba o le lentswe right now. Amen. Amen. Glory. Se o nahana o bo tshwanetse o ba o nahana lentswe right now. Amen. Amen. Then inspiration ya Modimo e tshwanetse e tle godimo Amen. ga se o se nagana. Amen. Mara e le lentswe. Amen. Amen. Glory. Amen. I was thinking about that scripture. Amen. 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 Then o re ka kwa lentswe voice e bolela lentswe Amen. a Modimo a phutwa re Hallelujah. o re ka ba ka nagana gore o ka re o na le monna mo. Amen. Amen. Bona bana ba Modimo voice ya Modimo moprofeta wa Modimo tshwanetse a e tsene. Hallelujah. Amen. Amen. Ba profeta ka moka ba tshwanetse ba kwa gore na Modimo o bolela jwa. Hallelujah. Amen. Amen. Modimo wa bolela. Amen. Jwalo. Amen. Hallelujah. That's why Elijah Samuel gore a mo rute voice ya hae. Amen. O bolela jwale ka motho. Yeah. Need. Ke ba Modimo. Amen. That's why Branham o re voice ela ke o re ke e kwile e bolela le nna jwale ka ge o nkwa ke bolela le wena. Amen. Amen. Glory. Amen. Amen. Mara bothata jwa voice eo ile ga o ka e kwa o ka re e bolela ka voice ya ka bjale ka motho mara ina le inspiration gore hapano ya yona Yeah. hapano ya that voice Glory. essentially emo the surrounding Yeah. e tshwanetse go ba le fetorile le ga o ka kwa o re ke motho wa bolela. Hallelujah. Amen. Mara o tshwanetse o be le phapano. Amen. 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 Ke mo ka gona mo tseba gore ke ene Yeah. Amen. o tlile ka gore mmereko o bereka ke ene Amen. a šomiša wena. Glory. Amen. Need. If I fell asleep, am I dreaming? Kuri tiragalo ya diragala fa mara ha kwishishi. Amen. Amen. Mara ntwa e tsebang ko gore voice e rile scripture say. Amen. Hallelujah. Go tshwana le mangwalo ka moka. Amen. Ka gore o be a nagana mind wa hae e be e le lentswe. Amen. Amen. Wa tswa re o fola. Amen. Amen. O ska bia ke motho diata. Yeah. He o lwa bolwetsi e le gale. O lwa. Yeah. Sepedi specialist le ba botle ka moka. Wa tswa re o fole. Ka re o tshwanetse o be le the promised word. Amen. Amen. Need. O bo tshwanetse o ba o re ga o sepela. O quota and o le bolela over and over. Amen. Amen. O re ka dintho tsa gagwe. Se tse go fola. Amen. O ye kwa o boye. Yeah. Hallelujah. Amen. O re ka dintho tsa gagwe. Amen. Nna sisters bana ba. Se tse go fola. Amen. O ya kwa. Hallelujah. Amen. That's why Musanka Budimare, you must say it over and over until you believe it. Amen. Glory. Need it. Amen. Amen. Dio na Mudimo. Amen. The result, Dio na. Glory. Rama Mudimo. Yeah. Patila. Amen. No pela na kapeli. Glory. Hallelujah. Amen. Hegilatia aja Abraham. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. Ayana 100 years. Mara popelo ya Sara. Ibe khwile. Yeah. Amen. Amen. Mara kamara Abraham after the promised way. Ay bolela. Glory. Amen. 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 Ay dumela rena ke tlo ba le ngwana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bana banna le basadi ba bolela ba re jwa. Yeah. Amen. Amen. Kwa gore ntwela I feel ke modimo di ka maratelo. It's anchored. It's already. Amen. Ya ka bolela. Hallelujah. Bolelo ya hae ya saisha ngwana wa be na moleteng. Amen. O phethagalelwa ke selo se e leng gore. Hallelujah. O bolela ka sona matsara le
thora. Yeah. O na le lengwalo ka maraga. Yes. Mara o tshwanetse o le bolele. Yes. Amen. If you can say it. Amen. Glory. Ge o ka le bolela di tlo tshwanela ka mokgwa bana o. Hallelujah. Ka Modimo a Glory. phutha re thusa. Amen. The promise to wait. Amen. Inspiration comes upon that. Hallelujah. O thata gore batho ba nagana ka mahumo. Yeah. Nnete. Amen. Hallelujah. Batho ba nagana ka ditlhabolo. Yeah. Batho ba nagana ka ditšhelete. Amen. Go dutse tšhelete fela ka moara menano ya batho. Hallelujah. Nnete. Ba nagana gore na ba ka bonagala e le batho ba maemo jwang. Yeah. A e bereke so. Glory. O ngwana wa Modimo. Ka Amen. morago o tshwanetse o dule lentswe la Modimo. Amen. That's right. Ena lentswe leo ba re o tshwanetse o le nagana mantsi a re le bosigo meditating on the way ke lona le le o tswetsang pele you'll prosper Amen. long lentswe le le ka mogala Amen. le tseba your desire ene le tseba style ya gago o hloka eng. Hallelujah. Amen. Glory. Modimo a phutha le shofa. Amen. Hallelujah. Amen. a o rete leina la morena Glory. Right. a o godiswa kgoši ya legodimo le lefatshe Amen. ya morata morena Jesu Glory. a re agele mo lebopeng leo. Amen. Amen. Hallelujah. The image and the likeness of God. Yeah. Hallelujah. Tshwanetse e bonagale ka mogara soulu ya ngwana wa Modimo. Amen. A Modimo a phutha re thusa. Hallelujah. Okay. And then o re ge a bone gore o nagana ka leitlho. Yeah. Right. Then go ba le the sovereign grace of God Amen. to make it happen. Hallelujah. Ngwaga wa Modimo wo o ikemeng ka noši. Yeah. Wa o sebe ka sefatlhego sa motho. Hallelujah. Amen. Amen. Hana taba gore na leemo la gago ke la mofuta mang. Hallelujah. O modijana o fitlha kang. Lentswe la gae ka kgaogelo ya gae ke le ikemeng ka noši. Amen. O tlo le phetha ka wena. Glory. Amen. Ka ra baruti ba mmata ba bagolo ba lefatshe la ka kwana. Amen. Amen. Modimo ha wa Modimo a seng go theoele mafelong a mojwalo. Yeah. O ile go Kentucky. Amen. Amen. Monna wa o dula ka mahara ko koisi a tswalela ka mahara ko koisi. Moha wa Modimo wa malebelela ka botho. Amen. Hallelujah. Glory. Waya wa ipona ha tsa mo lefelong le. Amen. Ene wa dira hore dilo ka moka tša di boletseng di tswellele. Amen. Di gona re a di tsela. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. A Modimo a khutla le shofa. Amen. Ra ba ga bana ba morena. The inspiration will come upon that. Yeah. And it will make it to happen. Ke tshwanetse e be moago wa Modimo. Amen. O tlhagelela mo lefelong le. Hallelujah. Amen. Amen. O sa beleng sefatlhego sa motho. Yeah. O tlo dira gore ntouwe e bonagale. Amen. Hallelujah. Glory. Ka gore e boletse ke Modimo. Amen. Amen. Okay. Amen. Amen. Barutiwa. Jwale ka Moshe. Amen. Ba fiwa the Great Commission. Amen. O te balelo ya dibe batho ba ba tshwanetse ba le balelo di. Yeah. Amen. Amen. Glory. Mara before bo kwetsa te balelo ya dibe scripture se tshwanetse se kwetse khuetše. Yeah. Amen. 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 Luke chapter 24. Right. Amen. Scripture. Le ngwa. Le tshwanetse le kwetse inspiration. Amen. Luke chapter 24. Amen. Le vale ngwanesho ne Hallelujah. ngono thoma ka 45. Amen. Ababulela tsebo gore ba kwishishe mama. Are mangwalo are Kriste o tlo tlaishwa a tlo tswa bafung ka letšatši la boraro. Gore ditšhabeng ka moka ka leina la gagwe go tsebathwe
tshikologo le go lebalelwa dibe wa tlo thongwa ka Jerusalema lena le ditlhatse tša ditaba tše gomme le tsebe gore nna ke tlo le romela se tate a le kgolofeditšego sa tlo letlela le dule motseng wa Jerusalema go feta ge le tlo tlamišwa maatla a tšwa go godimo. Amen. Alleluia. Amen. Inspiration e tlhaelela ka eng? Ka khuetšo ya moya mokgetho. Alleluia. Moya mokgetho That's right. o tshwanetse o ba khueletše thero. Amen. Right? Ene thero ye ke e isa tshokologo le go lebalelwa dipe. Amen. Ka gore Jesu o rile ga ba huetša a re amoela moya mokgetho Amen. bao le ba rolang dibe ba role, Amen. bao le sa ba roleng ga ba role. Alleluia. Ene kereke e na le maatla Amen. a o lebalela Glory. batho dibe. Amen. That's why ge o kata ka mo kerekeng o sentše o ipona molato Yeah. o le sorry for your sins. Amen. Amen. Glory. Wa tla wa ema mo pele ga modimo ka boikokobetše wa re bana ba modimo. Haleluya. Amen. Ke ya mefaka dihlong Yeah. Glory. ke senyaditše modimo ebile ke senyaditše le phuthego ya gago. Amen. Jalo ke tlile fa ke gopela tebalelo e dimo. Hallelujah. E re ko o botse ge o tloa fa molato wa gago ka moka Scott. Amen. File ya hao ye Satane a bjang a o bea ka yona Amen. ya rapiwa ka batsela go le batlela tebalelo. Amen. Ene le wena you will feel free. Amen. O tlo ikwa gore o lokologile. Hallelujah. Yeah. Jale moya mokgetho o tshwanetse o emelele o tšee thero o e inspire. Amen. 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 Ka gore lefatshe le le tsoma tebalelo ya dibe. Amen. Amen. Glory. Hallelujah. Batho ba nkiriwa ba bona ba senyegile. Amen. Need O it. tshwanetse go be le thero ye e leng inspired Amen. yeo e tla fita mo soulong ya modiradi. Hallelujah. And then modiradi o tshwanetse a fita mo a itemogang Amen. gore yes ke nna modiradi. Glory. Amen. Amen. Modiradi o tshwanetse a ema mo lefelong la o tseba gore go na le o mongwe ya tšereng poleke ya Amen. Christ. Glory. Amen. A modimo a Hallelujah. Amen. Oh. Amen. Amen. Moya mokgetho That's right. o tshwanetse o bereke mmereko. Amen. Amen. Glory. Hallelujah. Banko ngwana modimo. Amen. Moya mokgetho o tshwanetse o šome mmereko. Hallelujah. That's why o tshwanetse o fitlhe mo Peter ka letšatši la Pentecost. Amen. Amen. Hallelujah. Or moya mokgetho o bo o tshwanetse o fitlhe mo godimo ga Petros. Amen. Hallelujah. Glory. O mo fe the revelation, o mo fe kutullo. Amen. Amen. Hallelujah. Ya gore yo ya mo rera ka yena ke mang? Amen. Yo Petros a ya mo rera ka yena ke mang? Amen. Amen. Glory. Wa tseba re o lebalelwa ke dintšu ge le rerilwe lena le inspiration. Amen. Ke lona le lo tliša mo platformong. Amen. Amen. Glory. Ya gore o kgone go ketemoga. Jale thero ya ona e tshwanetse e hwetše inspiration e tshang ko modimong. Amen. A modimo a khutšwa re thusa. Glory. Jale o re tšatši le lengwe mohlanka modimo. Amen. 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 O re ba ile ba tla mo go Jesu. Amen. Hallelujah. Ke re Jesu o ile a tla mo barutiweng ba gae a re bona re kana batho ge ba bolela morwa motho ba re ke mang. Amen. Amen. Hallelujah. Ba re ba bangwe ba re o Jeremia, ba bangwe ba re o Joane Mogolobedi o tlile bakgong, ba bangwe ba re o mamma a re na lena le re ke mang. That's right. E re wa fetola Petrus. Hallelujah. Amen. Amen. A re o Kreste morwa modimo ya phela. Amen. Jwale o re Jesu a re a o ya e bolela. Amen. Go tswa kgopolong
No. Yeah. e boletse ke modimo ka gare ga Petrus Amen. Glory. ka molomo wa Petrus. Amen. Modimo o nyaka go šomiša melomo ya barwa le barwedi ba gago. Amen. Amen. Hallelujah. E tshwanetse e be modimo a bolelang ka molomo wa motlhanka ga gago. Amen. That's why go ebala mo your life is waiting for the gospel. Motlhanka modimo o re e se le a boela back to the pillar of fire ga ana makoto. Yeah. Amen. Amen. O nyaka go šomiša ka le wena Yeah. le ya gago. Amen. Ga ana mahlo. Amen. Amen. O nyaka go bona ka le ya gago. A se gore ke sepoko. O šomiša his subjects. Ba o e leng ba gagwe. Hallelujah. Amen. O bereka a le ka mogare a bona. Amen. A se gore a bone. O bona dilo ka moka. Mara a ka bona ka matlho a ka. Amen. Glory. Dipono. Amen. Amen. Dipono. Aka o bontšha dipono ka matlho a gago. Amen. Wa bona tse di tshwanetseng go ba gona le tse di leng kotsi. Amen. Need you. Amen. Amen. Gana diata. O nyaka o berekiša tša rena diata. Yeah. That's why I have promise. Are hallelujah. Amen. Hallelujah. Ba ba dumelang ba tolele ka meemi ka leina la ka. Amen. Le le ba nwele di-poison di ka seke tša ba dira selo. Ba ilo bea balwetse diatla ba fola. Yeah. Matsogo a motho a fokola. Ana maatla ebile a kgone selo. Amen. Mara ge ena a ka tshwara matsogo a monna. Hallelujah. Amen. A berekiša godimo ga molwetse. Molwetse o tshwanetse a emelela. Amen. Ke promise. Glory. Amen. We feed. Amen. And he must inspire that. Amen. Tshwanetse a take inspiration and then matsogo a motho a o fokola a bea godimo ga molwetse a bonagale go bonagala motho. Amen. Amen. Mara ga a se no bereka a nyake thebo ya ko mothong ga o re molwetse o fodiša ke moya o mokgetha. Amen. Hallelujah. Wa ikutlwa Amen. ga se no iphitlha batho ba lebelela motho ba palelwa ko go bona yena. Amen. Ba palelwa ko go lemoga gore motho ke mofokodi Yeah. a kgone selo. Amen. Hallelujah. Glory. That's why are your objectives and motives must be right. Yeah. But it must be for his glory. Amen. Amen. Glory. It's a selfish motive. That's why mpho e go botse. Yeah. Amen. Amen. Ka o ka ba le monna wa yo kgokgomotse Yeah. mpho a e dule. Yeah. E se ka ba ya operate ka mogola Yohana. Yeah. Yana ngolobedi a di a motholo lo motleng. O ba yo rera. Yeah. Amen. A tšubetša batho gate. Glory. Hallelujah. Amen. That's why modimo a khutšare. Amen. That's why Jesu o re. O re nna botlatsi jo bo botswereng. O feta jo Yohane se mokolobedi. Amen. Yohane se o tsile mo ha ka dira motholo lo motleng. Yeah. Mara nna ke thatsela ke metholo. Amen. Yeo tate a e dirang ka mogare a ka. Amen. Need you. Amen. Wa bona gore maikemišetšo a gae e be e le mabotse. Yeah. O ba isa kgodišo mo e tshwanetseng gona. Amen. Then mpho. Hallelujah. Amen. E le gore e gona. Mara e na le pelo ya boikgogomoša e du. Yeah. Yo Amen. rera mo re yo rera ba ya hae. Hallelujah. A re fole. A ona selo se se diragalang mara meboya ya phologa. Amen. Yeah. Wangwa. Amen. Mara we better get right. Re tshwanetse re be right. Yeah. Amen. A modimo a khutwa re. Hallelujah. Hallelujah. Amen. A re bethele morena Jesu matsogo. I can feel it. Amen. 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 Gona o ekwa. Amen. Gore ye inspire le mo profeta go rera message. Wo. Amen. Amen. Tshwanetse e be the same anointing or the same inspiration yeo e tshwanetseng e tle godimo ga barwa le barwedi ba modimo. Amen. Right. Hallelujah. Amen. Amen. And ntho e tshwanetse e bolele ke yena ka gare. Amen. O nana gore tshwanetse e bolele ke sekolo. That's why I wrap it rose are. Amen. Hallelujah. A o ya e hwetša o tswa sekolong. It's not flesh and blood. A se nna le mmadi tše di boletseng mpeo. Amen. The Holy Ghost inside. Amen. Wena
a boletseng ka molomo wa Petrong. Hallelujah. Ene go jwalo bana ba Modimo. Dilo di tshwanetse di bolela ke moya mo kgethwa ka ra motsanka wa Modimo. Amen. Hallelujah. And no way is reality. Yeah. Amen. Amen. Get tumelo. Yo ba reng ke the genuine faith. Amen. Amen. E ka tsia pleke. Yeah. Mara e tsia pleke go shetse o beile dilo in order. Amen. Amen. Glory. Ene ba re gereke. Ya gilo mo lefelong le. Amen. Hallelujah. Gereke ngere. Hallelujah. And a local church. Yeah. Bare a local church. Agere rola la ka local church re rane. Amen. Glory. Amen. Amen. Mo yo. Modimo o beile. Hallelujah. Amen. Amen. O beile dimpho. Glory. Kana ba re keng 5 minutes. Mo kereke. Amen. Amen. We beile. And how to know we have 5-fold ministry. Asia we call it. Yeah. Amen. Amen. Asia o bona la leader ndo ba reng ke hierarchy. Yeah. Amen. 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 Tatelano ya bogolo. Yo di dilo ja di kereke. Amen. 5-fold ministry e beilwe ke moyo mo kgethwa mara go hlamisha. Amen. Puthewo e se ba go godisha sambodi. Amen. Go hlamisha barwa le barwedi ba Modimo. Amen. Glory. Ka re ga 5-fold ministry o beile 9 gifts. Amen. Tšedi tshwanetseng di operate ka mogara a local church. Hallelujah. That's why Alpha Joel 2:28. Ye reng mosango ke ne. Amen. Ke mesang ya bofelo. Amen. The dispensation of the Holy Ghost. Mo ya mo khatwa o bolelang ka mara kereke. Ena o ifa dimpho. Amen. Hallelujah. Glory. Amodimo khutwa. Amen. Ne go bontsha bana ba Modimo kwa hae. Hallelujah. Amen. Ke ba le tselengwa. Mola Jesu a rile iya go Jerusalem. Amen. Le te go hlamishwa ka mata a tswang go godimo. Amen. E re lefelo leo go ba go tletse banna le basadi. Amen. Bao ba le tetseng go to hlamishwa ka mata a tswang godimo. Hallelujah. Amen. E re le Maria mmao Jesu o ba le fa. Amen. A re tsene ka mediro e mego. Yeah. O re o tsetse Jesu. Amen. Amen. O re wena o tsetse ngwana ke Jesu. O re o tsena le godimo Maria. Are to the upper room. Amen. Glory. O re wena mmao Jesu. Ba re wena mogetwa. A o mogetwa o fitlhela moya mogetwa o e tsa godimo wa gago. Amen. Glory. E re le ena. Yeah. Hallelujah. Amen. Amen. A modimo a khutwa re thutse. Ka ba ipona o ka re o lokile. Yeah. Wa ikatlhora ka baka la gore wa tlhompha. O sena moya mogetwa. Amen. O kwa batho ba o fora ba re a bebileng ke a rwa motho a re nna. Yeah. Nna yes nna se buile re mara o tsene le godimo Amen. o re nna. Preach. Wa ya ma wa leta. Amen. Moyo mo gatwa wa tsia pleke ya o. Yeah. Ene ba o bitsa gore is the baptism ke kolobetso. Amen. Ene ga o sona kolobetso ka kolobetso ya moyo mo gatwa wa yula Amen. until you die. Amen. Amen. Glory. Amen. Preach. Amuri mo khutwa. Amen. Ntwe ke ya barwa le barwedi ba mo. Amen. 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 Wa mbore na kere. Hallelujah. Ntwe ke ya barwa Amen. le barwedi ba mo. Hallelujah. Bao ba nang le yona ka ha. Amen. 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 Yena o tlo ba fa position. O Hallelujah. tlo ba fa gore na ba ye ka. Amen. Amen. Glory. Muli a le ka mara o tshwanetse o sa. Yeah. O tshwanetse a bona motho wa mongwe a le kwa a lwala. Amen. Hallelujah. Glory. A o itse. A re ngwana wa ka o kwa o a lwala. Amen. Amen. Glory. 9 spiritual gifts. Di operator ka mo ara kereke. Amen. Amen. Glory. And already bophelo, they must be inspired. Amen.
Amen. Channel Maraga 16, but what is theology is not inspired. Mararenayeri from Mark 16 is the book of in action. Amen. And Mark 16 it is inspired. It's such a cool joy. Amen. Yeah. Amen. Hallelujah. That's why they were moving in the power of inspiration. Amen. They were moved. Sepedi. Amen. That's why we Amen. And Reba Peter le mopele a coach. Amen. Aba boifi bogali wa coach. Hallelujah. Why ka ba la re selo se ba hueditše bana le nnete ka sona aba phoraphoring mme ka go ka molebelele. He was so inspired. Amen. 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 Banna ba tsere thus says the Lord. Yeah. Amen. Mara khuetso ya bona e be tswa ko heleng. E le re bola isha aha. Yeah. Amen. Bona le khuetso ye tshagelelang e wisha. Hallelujah. Amen. E wisha senyego. Yes. Amen. Amen. Amulimo khutwa re tshwe. Mika ga ye le fale. Ka re khuetso e o fa pono. You bula matho ore o khona go bona dipono tša modimo. Hallelujah. Amen. Amen. Amodimo a khutwa re khuetso itse hallelujah. Mara ngire khuetso ke ya o hueletša now. Right. Now gone jwalo. Amen. Mo problem ye o nang le yo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hane jwalo khuetso ge ikata ya wela godimo ga hallelujah ga ngwana wa modimo a ka no bolela ka maledi. Amen. Ene ya ba theresho. That's right. Amen. Amen. A dira dule lo bolela ka maledi. Amen. Amen. Mara ke ntwe ye tsang ye reng ka nako yana eo ya o wela godimo le ge modimo a nyaka go sebotša phutšego gore ntlo ya gore e tlo diraga. Amen. Ena e dulele go. Amen. Amen. Ka lebaka la yona. Amen. Le bohlokwa jwa yona e ba inspiration. Amen. Mara e le gore e phethagatše lengwalo right there. Amen. Amen. Yeah. Amen. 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 Angere ba re Simeone tšatšile modimo a seno bolela le ene a re monna o ka se go o botša batho. Amen. O ya to ba botša wena o ka se go ngere wa bona gore ke fediwa o mogalanywa ngere. Amen. Se bilo o botša batho gore o ka se go Yeah. o fitlhela ga o bona meseng. Amen. Ana inspiration yela e mo wetseng godimo ya mo kore inspiration ge e tla e tshwanetse o bule molomo. Amen. You must talk. Glory. Otherwise in the vision ka gore e o gapeleletša go bolela. Amen. Need it. Amen. You are inspired to say it. O hueletšwa gore o e bolela. Amen. Le ge ka bonala e le bošilunyana. Amen. Amen. We know it. Glory. That's why Abraham. Amen. Amen. Amodimo a khutwa re thusa. Amen. Abraham o boletse ntlo nngwe ye e leng gore a seng ke e dumele ke batho mo lefaseng. Ebile ba ipotsiša dipotšišo gore na mogala yo a naana ka tsela ya mokhutla o naana jwa mang. Ke ntlo mang nkile ya ba bona ntlo e tlhopo mo bophelong. Amen. Mara wa ya bolela so gore inspiration e dira gore o bolele dilo tša go se dumelele. Amen. Mara ka ra ha o di dišegile di bona gore dilo tše yo diraga. Amen. Need. Then Abraham a ye ka testify a ye le gore ba thota ka pata. Amen. Sara le yena a bile lekoronyana la botšofadi mara Abraham o ba e bolela. Wa ya e bolela ke ka baka la gore o
wetse ke selo se sengwe. Amen. Ka godimo ga thata. Glory. Ene selo se a se bopile ka mara pelo ya Abrahama tumelo ya o bitsa dilo tse di tsebang gone gore di be gone. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. a modimo a khutšwa. Amen. Inspiration e o fa matho Yeah. a o bona Amen. e o fa matho a tumelo. Hallelujah. Amen. Amen. a modimo a khutšwa re thuse. Amen. a re a leboga borena. Glory. a modimo le dile Amen. ke dilo tse di dirang ke ena. Amen. ke ra mo nakong e rena re phela mmogo yone Hallelujah. ba re ke the divine revelation kutullo ya kgethwa Amen. ya modimo. Glory. And then ba re yela batho ba semoya. Yeah. Amen. Amen. Bao ba swereng kutullo ya semoya. Amen. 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 Glory. a modimo a khutšwa re thuse. Amen. Bao e leng gore ba mo mmušong wa semoya Amen. a modimo a khutšwa re thuse. Glory. ankere wa mmona Jesu Hallelujah. ge Joana a mmona Yeah. ba re o mmone e le wa leng gona. And then yo ato ba re ke the one who is, who was, and who is to come. Yeah. Amen. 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 Ankere ba re the one who is a prophet. Yeah. Ke mo prophet. Amen. And then wo a leng gona ke the high priest na. Amen. Ke mo priesta wa rena jwale wa re rapelela ebile o gwatha ke phokolo. Amen. Amen. Glory. ya rena Amen. o eme fale. Hallelujah. Amen. a re lebeletse Glory. a bona gore o a rata. Amen. Amen. o a rata go dira ka botse mara wa palela. Yeah. Amen. Amen. wa bona gore mola o paletswe mara yena wa o rapelela o tšea legato la gago. Amen. ba re ke the high priest. Yeah. mara ba re o tlotla the one who is coming. Amen. ba re ke the coming king. Amen. Amen. Hallelujah. ke Amen. ga tlo a tlola Yeah. mara anu ya lo sa re file sebaka. Amen. Amen. Glory. o bereka ka kereke That's right. a modimo a khutšwa. Amen. Okay, e re ke fetse. Hallelujah. e re ke fetse ngwana morae. Amen. ke boletse gore o tshwanetse go ba gore o be le this genuine faith. Amen. go ba tumelo ye e phethagetseng Amen. e kgona go kry-a tsela ya go tsena ka moarasong. Hallelujah. o tshwanetse go ba o dirile dilo right. Yeah. o tshwanetse go ba o checkile gore na dilo tse o di dirileng o di dirile ka mokgwa wa malebana. Amen. Otherwise a o kgone go ba le this genuine faith. Amen. And a genuine faith ke yona le tee tlang go modimo. Amen. Perfect faith ke ye o e fang ke modimo wa gago. Amen. mara o tshwanetse go ba o dirile dilo ka mokgwa wa go kgatha modimo. Amen. o tshwanetse o diere lentšu kgato ye nngwe le ye nngwe ya lentšu o sa solega. Amen. wangwa ye ke nyaka gore o ntheeletse Yeah. e le gore o sang ye o tshwanetse o ntheeletse Amen. a re bo job. nkere ke ya fete. Amen. are re ye thoma mo a thomong ngwane. Chapter 32. Amen. You have to have those things made right first. Amen. O tshwanetse go ba o dirile dilo tseo. Amen. Pele. Amen. Then
go tswa go Modimo o tlo romela tumelo ya maleba. Amen. E tla fela ge o dirile tsohle tše Modimo a nyaka go di dirwa. Amen. Ge o latetse every bare lentswe le ke eng brother Makafo? Le bolela pointer. Right. Every iota, Amen. of the scripture. O tshwanetse gore hallelujah. Amen. Gore tumelo e shale e o berekela. O lo ngwana Modimo. Amen. O tshwanetse o dirile every iota. Ke gore mothalwana o mongwe le o mongwe wa lengwalo tshwanetse o page. Amen. Ke nya wa e buisha go Job. Ka gore monna o be a isola. Amen. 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 Glory. Ka scripture. Amen. Monna yo Job o be a isola ka mothalwana o fe kapa o fe o boletseng ke Modimo. Amen. Amen. That's why, amen, ga thaela ke mathata wa magalo ra nthaela jwa ka gore nna ke latetse mothalwana o mongwe le o mongwe. Yeah. Amen. Hallelujah. Amen. That's why a re ge e le gore a ke ya latela ka mokgwa Modimo a boletseng ka one gona nna ke nyaka mphapatlhogo le o beye mo le o ngwale gore false prophet ene le ka mo morago. Hallelujah. Amen. Ke tla etla ke go welela nna Job. Amen. Ge e le gore a ke ya phela lentšu. Amen. Amen. Ke tshwanetse gore ke ete ke sepela mo tseleng le ntšhete ka morago nna mara ke tlo welela ka re I am a false prophet. Yeah. Gona ge e le gore hallelujah ge e le gore dilo di ka mokgwa o lehumo la ka le kungwile ka medu. Amen. Amen. Ke sa latela the order of the scripture. Amen. Amen. Gona ke tshwanelo gore ke be moedi mmamotho. Yeah. Amen. Amen. Glory. Ka gore ke paletse go latela lentšu. Yeah. Amen. And o tseba gore o dirile dilo ka moka ka mokgwa mangwalo a bolelang ka one. Amen. Mara a tlhoka inspiration. Yeah. Jwale mmoue ke mo dilo di bang bothata. Ge o phethile dilo ka moka ka mokgwa Modimo a di nyakang ka ona wa tlhoka ya inspiration a ona direction. Yeah. Amen. Wango wala mare. Amen. A ona direction. Hallelujah. Amen. A o tsebe gore na jwale o dire dilo jwang. Amen. Mara ema Modimo o letetse to confess. O letetse go tiišetša tumelo ya Job. Amen. Amen. Hallelujah. A soro mo lahlile. Yeah. You know what inspiration ya yona. And ha tse gore na dire. Hallelujah. Amen. Jwale ge Modimo a mo letetse a ba a bona. Amen. Amen. Gore Job mohlanka wa ka o yene ka ra le ye mo le so. Amen. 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 Then o confirm tumelo. Yeah. Yeah. Wa itishe. Amen. That's why Mark 16 is the confirmation of his resurrection. Amen. Ke khatlile kudu ge brora be a bolela. Amen. Amen. Ka selo sa go netefatsa. Glory. Lo tishetša. Amen. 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 Oro morwa ibile o morwedi wa mo. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. A Modimo a khutšwa re thusa. Amen. Jwale a re baleng Job. Ke rile 32. How? I said, e tla ba yona? Ke 32. Verse 1. How? A re baleng 31. 31. Verse Ee, 1. a re baleng 31. Amen. A nkere monne o wa ithola. Amen. Wa inyakologa. Amen. O nyaka melato ya gae. Na a fa wena o bile wa inyakologa. Wa ba ithola. Amen. Yo go ja lo ngwe nya yo ra wa ta re ta bona na. A re bone kwa. Glory. Ke di go di pala re itebele. Amen. Re nyakolola le go mora. Amen. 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 Gore na mola go mora wa fa ke dirile tsone. Okay, ere maso. Yeah. Gore monna o. Amen.
o kgonne go bona gore matlho a gae a seng ke ya mo diriše bošaedi. Amen. A nkere ka matlho wa bona. Hallelujah. A kere rena re phela mo lefaseng le lebe la basadi ba go kola dikobo. Amen. Wa tseba re ntwela ke Amen. ke molao Yeah. wa o tanya barwa ba modimo. Amen. O ye bale ko Genesis chapter 6. Yeah. Amen. Glory. E re basadi ya thoma go ba botse barwa ba modimo. Amen. Amen. Ba ba shala mora. Yeah. He mosadi a ngangile ke dilo. Haleluya. A hitako. Amen. Glory. Ke rwa mosadi a ngangile ke dilo a hitako. Amen. Le itola se. La o thoka tumelo. Amen. Le moyo o mogethwa. Le pono ka hare. Le itola ona le dikane. Yeah. Le moshala mora. Amen. Ene ntwe ya neuwe. Ke yona ye dirishang barwa ba modimo sebe. Yeah. Ba tla sebisi. Amen. Amen. Glory. Mara ba tla je ka khanyo. Amen. Wang ba ngwana mo. Hallelujah. Amen. Glory. Jole Job o ba tsheka le matwa. Yeah. Ore matwa ka amen. Amen. Wala tswa. Matlo aka ke la ka dinao kare nka se kganyoge gare gobane kabelo e tswago go modimong e tla ba efe le bokwabje yo maatla otlhe e ka bang. Wa tswa re o lebeletse. Amen. Kabelo ya o thalo go dimo. Amen. Le bokgwaba ba ba kgethwa. Amen. Yo phela ka o sa pele. Hallelujah. Yo bo o re nka se o bona nka se latlhegelwe ke bokgwa. Hallelujah. Ka baka la mosetsana wa di. Amen. Amen. Glory. A ke tlo dirisha ke matlo a ka bošaedi ka go bona basetsana ba ba leng bona. Amen. Lefatshe le is rotten. Glory. Nnete. Le senyegile. Amen. Lefatshe le senyegile. Amen. Mara tshenyego ya lona ke molao. Amen. Wa o tanya soudu ya gago. Hallelujah. Amen. Amen. A modimo a khutwa re thusa. O ska makala o hwetša tšatši le lengwe le kgaola mogala. Yeah. O tla ba ipudiša. Yeah. Amen. Wa mogala. Amen. Amen. O dumeletse matlo a hae. Yeah. Mo nakong e nna re phela mmogo yone. Amen. A lebelela dilo tše tša go tala. A ba fresh ne. Ba ya kota. Amen. They are not fresh. Ke twatši fela mole. Amen. Ba lwala niele ka moka. Amen. Ke rogo ba lebeletse. Glory. Amen. Amen. Ka leitho la semoya. Yeah. Mara wa sebe o dio bona basadi ba ba leng fit. A modimo a khutla re thusa. Amen. A bile wa mogala yo mo sona. Amen. Ke se ke le so ke tana mo. Amen. A go ka ke tshila ye so. Amen. Matho a ka ke tshwanetse. That's why mo profeta rile o tshwanetse wa bušetse ka theko wa dan twela. Mara go se no wa bušetša ka theko e šala ka menagano. Yeah. That's why we bolela le bana ba modimo ka the spiritual growth. Yeah. Amen. Amen. Ke ratile go be o ba bontšha gore o tshwanetse o gole mo semoyeng. Amen. Ba go tla o le mogala le motlhekolo. Amen. O ena le monagano wa seilwana. Yeah. Amen. Amen. O dira dilo tša seilwana ba re ba o lebeletse ba le bona gore a mogala yo ke motho wa meriri ye mešong mara o bona gore e sa le lesea la mofuta. Yeah. Okay. Amen. Hallelujah. Glory. A modimo a khutla. Amen. Ke nako ye re phela mmogo yona. Amen. Satan o tšholotše madimo. Amen. Wa re latlhetše ka mo ara basetsana. Hallelujah. Amen. Amen. Wa re latlhetše ka mo ara basetsana ene barwa ba modimo ba lebelela tšhila. Yeah. Soulu ya gago ya tshwanela o ikhwetša e lebeletše ditšhila ngwaneng. Amen. O fetoela mo leemong la tšhila. Hallelujah. Jwale mara bothata ko rena ka bela. Amen. A re ba le ngwaneng. Amen. A se kotsi ye e swanetšego yo mobe. Ga se bošula bo tlelago ka go dira dibe. Ga se yena a bonago tsela tšaka. A balago kgato tšaka tšotlhe. Ge nka be ke sepetše tsela ya lefela. A ke re gore mahlo
Amen. a ka ke lakane le ona Amen. le dinao le dinao Amen. amen Amen. jaaka a ja tshwanela dinkiše di tshwanetse go utlwisa sebeseng Amen. dinao tsa ngwana modimo Hallelujah. ba re ke makoto a letsono Amen. Glory. a rwele ditaba tše di botse Amen. ke fankgedi makoto a gago a tshwanetse a o rwalele ko e fankgedi e isiwang gona Amen. maoto a gago a tshwanetse a o tliše sebeseng Amen. amen Glory. a modimo a khutšwa Amen. bona gore na monno is so spiritual o checka a be a checke le makoto Amen. a checke a be a checke le matho Glory. a modimo a khutšwa re Amen. bala 7 Ge dinao tša ka di fapogile tsela. Ge pelo ya ka e ka be e latetše mahlo a ka, ge a tla tšaka di gomaletšwe ke ditšhila. Gona ga ke bjale, a ke bjale ya gona a ke bjale, mme di lewe ke yo mongwe, o tumulwe tše ke di šemilego mme tša mee. gore bona o checka matho a checka pelo a checka dinao Amen. a checka diaka Hallelujah. bribery Amen. Yeah. Amen. Amen. a ke re phela mo nakong ya bothata Yeah. amen Amen. batho ba bribana ngwane Yeah. gore o fetse mmereko you must take out money Yeah. ba ta ba wotsa gore o ka se yo kry-a fela Amen. ra mmereko tshwanetse o reka Amen. unless o nyakile ko modimong Yeah. a di o bula sekgoro e a rekiswa ke rwa mmamo Amen. Need. halleluja Amen. mara monno o a checka o checka pelo a checka matho a checka dinao a checka diata Amen. amen Hallelujah. a modimo a khutšwa re thusa Amen. 9. 9 Ge pelo ya ka e ka re e gokilwe ke mosadi ka kukunela mojako wa gešo, gona mosadi wa ka a yo šilela o šile. kore angre satane ne Amen. o no re o na le mosadi a o bontšha mosadi wa brata wa gago Amen. ene le rapela mmogo Go. a lo tšea kganyo a eta jaaka moaraga Amen. wa ba aleluya Glory. wa tloela wa gago e le mosadi wa o belegetseng bana Amen. wa gore ka moaraga mokutlwane wa brata wa gago ngwaneno o le rapela le ena Amen. amen Amen. ape epoloso e boletse Yeah, o amen. ebale ko Amen. bakurente ba botlhano Amen. halleluja Amen. o re šetse le dithong tse dikgolo Glory. lebile mo sebesing ba nna lemeto di elana basadi Ish. ene ka mo le re dia selale Yeah. Yo. Ish. a modimo a phedwa Glory. ke dilo tse di diragalang jale monna o nyaka o checka Amen. checka leemo gore na ngwaneso wa tumela ke rapela le ena right Amen. a modimo a phedwa Amen. a ke a khukhunela ngwakong wa morwarrena Amen. gona mosadi wa a tloa o šilela yo mongwe Amen. e le gore nkile ka dirata ba mohuta o Amen. Yeah. amen Amen. nko bale a re tsheletse dingwe Amen. okay nkere mo wo bolela mo ye latelang bolela ka motlhanka Amen. wa monna le wa mosadi Amen. amen Hallelujah. gore ge nkebe ke ganne go ge ke bewa ke molato a ke re le na le batho ba ba le berekelang Amen. nako ngwe la go kgokele Hallelujah. amen Amen. le angwe bana ba morena Glory. nako ngwe a le ba tshware ga botse Yeah. Need. le taba ya gore o a rapela gore ke ya e bolela le gore mona a re ya sedising judge le lengwe a re ye ko sedisi o palela kota Yeah. ka baka la maitshwaro Amen. Need. wa o šomela mara o bona a šomela modiradibe o bolela ka bebele o bolela ka lentšu la modimo mara ga o lebeletse a bone selo Amen. Need. Need. Amen. Yeah. amen Hallelujah. tšhelete wa ntšha wa mo patela mongwe ke ye ntšhi mara maitshwaro a gago is not right Amen. a bone modimo felong Glory. Jwalo.
a modimo a khutshwa re Amen. Amen. jale o re ge e le gore ke dirile taba mohuta gona o mpona makhumo a ka se sa le gona so e ka baka lebaka la botlhola yo mara ke gopole ke joforno a ke gopole Amen. o ntlela o ka re a se ke ediše Amen. amen a modimo a khutshwa re thuse Amen. o re verse 11. a wa se ka se sa ya ke a re feta ape ke ya tšhaisa Amen. 16 26. 16 16. Amen. Ge nkabe ke kunne motlana ka ribamisha matlo a motlhologane ge nkabe ke le tsola tšaka ke le tee ya ankabe ke le tsola tšaka ke esi ke sa ka ngwatela sešuana gobane go tloga mola ke sa le e moswa seguletše go nna ke le tataso. okay wa tseba ke ye le tloe bala kwa gae Amen. a re le se Glory. ke be ke ra gore mohlanka modimo o re o latela every iota Amen. of the scripture Amen. tsela ye o itšhekang ka yona gore na o dirile dilo botse na Amen. ge o se o dire dilo botse o ka sebele this perfect faith Hallelujah. or genuine faith Amen. tumelo ye o nang o ba go le yona e ka se kgone go bitša dilo tša tla Hallelujah. ka gore e tla be e sa ke ko modimong Amen. tumelo ye o berekelang e tshwanetse e be le tsela ya o tsena Amen. ka morago ge o phethile every iota of the scripture. Amen. That's why monna yo a nyakile dilo ka moka tše di tumotšeng lekhumo la gae. Amen. Amen. Gore na mara ke dirile dilo tše di botse so. That's why o ya go pele o re modimo a ebe chance. Amen. Ene modimo haleluya. Amen. Ha tumula lekhumo la Job ka baka la gore Job e le mosenyi. Hallelujah. Amen. Amen. Le Job le yena e be e le tlase Amen. ya gore ana molao Yeah. dilo o di dirile botse a di dira perfect. Amen. Mara bothata jwa hae gore no inspiration. Glory. Jwale ge inspiration e se gona o bereka jwa. Yeah. Amen. Amen. O kgonthe jwa taba ya gore o lokile o go hwetša ka. That's why amen. Amen. Jobo o rile go fetša go kenyakolola ga se no kenyakolola a o dira sethabela. Amen. ga dira sethabela mollo ya odimo o kerwa mošua ya odimo a bona gore mosetsane le ke sa kry inspiration mara thapelo ya ka e tsene. Amen. Amen. Glory. Jwale ge a se no bona gore thapelo ya gae e tsene a ipitša gore ke yena moluki Yeah. a re nna I am just Amen. a ke na molato mo pele ga modimo Glory. ene haleluya. Amen. modimo okay Amen. a modimo a khutla re thusa Hallelujah. modimo a mmulela poo. That's why mosanka modimo a re wa tlhagelela magadima wa tšwelela medumo. Amen. Amen. Mello ya tuka mo pele a moprofeta ka gore modimo o ba emetse go mmontšha something. Amen. Jwale letšatši leo ke letšatši le a wetseng ke inspiration e thanko le godimo. Amen. Amen. Glory. Ene lethabo la gae ya ba le legolo. Amen. modimo ba letšetše to confirm his faith Yeah. gore e be approved. Glory. Amen. Signature Yeah. e tshwanetse a e hwetše go tloa ko modimong. Amen. Amen. Hallelujah. Abrahama signature o signifyile modimo. Amen. a re ke yena moluki. Glory. Haleluya. Amen. modimo o tshwanetse a fe approval. Hallelujah. Amen. Amen. ya gore yo ke morwa wa ka Amen. ka gare ga leemo la bothata. Glory. Amen. Amen. a modimo a khutša re thuse Amen. wo
ke morwa ka bolela a botsa batho hore wo ke morwa ebile ke morwedi wa Amen. ka o tshwanetse bena signa Glory. wena o letse ke o kwa rena re re o dukile wa lo Yeah. o Hallelujah. ska kwa rena Amen. ifa ke modimo amen Amen. rena re ka haleluya re tlo bolela botlhatsi jwa bofora Yeah. Amen. alo ba ke be ke rapelela mosetsana o mongwe Amen. amen Amen. mosetsana o be a rapela mo messageng Amen. o dio tloela message ka baka la meriri o rata di-style Amen. Yeah. peacock ka dile mo betha so Yeah. Yeah. Come on. amen Yeah. jale a bona gore borapedi jwa batho ba bang kgatelela nkebe ke bona ke maswana ka kwa ntle ba letša melodi ba letša dipele ke bethile moriri wa ka o kgopišitše le ke borogo amen Amen. a nkere ba bangwe ba rapela mo message Yeah. ba ya ko di-high school Yeah. ba fitlha ba tloa mo ba tloa ba loketse maroko ka mo dipeleng Yeah. amen Amen. ba goga ke fashion ya nako and then dwela e ba tlišetša dikganyogo ka re bašimanyana ba fela ba ntse ba re o gitlile amen ngwana modimo a tshwanela a kwentwa mkhutong ke lehlapa nto Yeah. Amen. ba re hey o sexy gore o loketse thobalano Yeah. a wa tshwanela o kwe mantswi wa masoo o rwa ebile o morwedi wa modimo Amen. Need you. a modimo a khutšwana Amen. jalo mosetsana o he ko mo rapelela wa gafa e sebenganyane wa gafa amen Glory. seswantšho se le mo leboteng o bona se mo kitimiša ebile se mo šetse morago a re ke tsena ka mo se mo šetse morago seswantšho sa go tshwana le seswantšho sa go tshwana le ntwe Amen. amen Glory. jale ge re fitlha kwa ke be ke na le brother maido ke re o re lekile la ntlhapelela lena le moruti nako ela 8 e fetša batho e se tšhote phedisi Amen. mola go be o fiwa kore 8 e yo o tshwara dilo tse ba o hwi Amen. amen Glory. jale re fitlha kwa gwanetša le go sepetlele ra mo rapelela ka dipelo tša bohloko amen modimo a motsoša nako yana e batho ba sa fole nako ela modimo a ipontšha gore ke modimo a mo gaogela a mo fodiša ga se no mo fodiša a tako amen ga thoma o ipona gore o kokotledibile o fodile a lesa message a ba lebala gore nkile ra mo rapele jale re fitlha kwa o re ke re wa ntseba gore ee ke a o tseba ko wena brother legodi ene le kile la nrapelela la tseba ke bola ke se ka fola 40 amen jalo bothata jwa hao ke eng a re bothata jwa ka dilo shitse di ntikile bile ke tshabile go rona ditshwantsho tsela di leng ka kwa ka moka di yo nkitimiša ke se gore ke ditshwantsho tša mohuta mo amen jale ke tlile ka masa stere ka mo ke re ke tshabe dilo tsela ka ra ena re wa tseba ke eng kgaitsane o na le eng yeo ka bengwe e senyeditše mo nke re mmaletse mangwana Amen. ra mmalela Jakobo chapter 5 ela e reng ge le thabile le opele difela Hallelujah. ge le lwala le bitše baruti Amen. ba le beediata ba le todiše makhura leineng la morena Amen. thapelo ya moloki e tlo fodiša molwetši Hallelujah. ge a dirile dibe modimo tso mo lebale Amen. ya re ipoleleng sebe seng sa lena gore le tshwarelane Amen. gore le fodiše Glory. re re ke promise ya modimo e ka ba o na le something ra mmalela Psalm 103
ela reng moya wa ka reta morena le dilo ka moka ke dileng ka teng ga ka di rete dina ga o le lekgetwa ka baka la gore o lebalela di tsa hao ka moka ba o fodisha malwetse a hao ka moka jale re go kana ba o ena le se sengwe se o se pošeditseng modimo se se ya re ngilo ke ba zalwane amen ba o lela ka Jesu he se se ya senoto le a ba ke bana besho mosetsana ola a ba so honest kore a bolela dilo ka moka a re le a mbona mona ape nna ne ke bea bohlatsi ne jwa mmaka ka lentswe la Modimo le a tseba ke nna ne ke na le jealous kore a bolela dilo a re bolela ka mo tswa le ba ke ka mo re phelang ka ona mara dilo tša di boletseng ke dilo tše Brennan mo a di boletseng mo CO2 ha bolela ka Mary Magdalene wa di spirit tšela tše di šupa ho ka ya wa bala meboya yela e beng e tshwere Maria Magdalene amen wa tsware meboya yela mo Maria e be se meboya ya botho kore moya ya udunya ka bogolo kore o no ikhudisha mo pele ya bangwe o ipona wena o lo mokaone o phala batho ba bangwe those are spirits jealous and jealous you isha gore o be mmolai ke ntwebele ka moara kai a modimo a khutwa gore meboya yela ne ka ba ka e bona ile ka moara ngwani ya no a re bolela ne ra yena ra re lengolo lere amen ke o se go ipolela sebe sa hao ene o se boletse from the heart what if fihle se ra mmotsa from now for you amen ramyadia ebele la bona amen la bothama go a re geletse ke robetse boroko ka mwa ha sisteraka jwale ke ya towa ke a go rumunya mukibelwa fouda re ke ka mara room di nepe jwale di dutse o tse jwale ke ya di bona di sa nkitimishi ye foi amen a modimo a khutwa re thusa make everything every iota of the scripture faith has got a channel amen dumela ina le tsela ya o tsela amen ene tsela yeo e fa ke modimo glory a ona ntwe tlo pale a ona ntwe ya o pala amen bothata ke ge o tshaba go lokisha dilo tša hao ka tsela ye jopa di lokisha amen le gore ke a rapela wa gore a ona ntwe e dirang why ka baka la gore o na le moritinya glory hello satana ka hwetša something sa o itshwarele se wena o sa kang wa ipolela sona le ge o ka ta mo wa lla ka meogo haleluya wa bitša leina la Jesu o senya nako amen ka gore ka moara ha wa una go kgethwa and inspiration e ka setsa ya ta ya phidisha lentšu le wena o le dumetse amen o no tsana le motho mang le mang wa o bitša leina la Jesu o sena tlotso ka mahala amen a modimo a khutwa re thusa jale ke be ke no rialo ba le ke re haleluya amen ge o ka kwa ye boletseng ke Brennan amen wa ishala mara wa nyaga ditsela tša ha amen glory ntongwe le yengwe ya ba mo odi amen you have got right glory una le tokelo amen ya o ka khopela modimo ka gore pelo ya hao ha ena molato ha ena se o beang ka so amen a modimo a khutwa amen baraka Veale buha
Baya danki. Baya danki. Ikensile. Ikensile. Amen. Re leboga modimo ka brother Legodi. Modimo a rena o boletse bana. Amen. A mantši a re sena ona. Amen. Ka moka re kwele bana ba modimo. Wa tsebana le taba. Amen. O swantse a latele the right process eo le tšhelete. Amen. Amen. O senyeditše moagišane wa gago tsa mo lokiša le o senyeditše mosadi wa monna ga lokiša le ena. Amen. O senyeditše phutha wa modimo e tla gore bona. Hallelujah. Amen. Glory. A gone ntho e tlo lokang. A gone ntho e tlo lokang. You can wish, you can do things. Di ka se bereke dilo tšeo. Amen. And mokgwa wa batho ba o senya go lokiša ke mokgwa wa batho ba o senya go rapela. Because if you are genuine, if you are true ka ntho e dirang, ge ile gore ka nnete wa kwa rene ke ngwana modimo kana go mo uno ke karanta ka lotsa o se bona. The right way o bontša gore ka nnete ntho o nyako e dira nyako sokola wa molone ke go e lokiša e se go o wisha o ditse mo we o wisha ntho e nka e lokiša o sa e lokiša you are not willing to make it right. Action ya o sentse bontšha ngwana morena. Amen. Ge o na le lotse o tseba go dilo sa aswa dilo lotse ga botse maybe a o rapele botse go lapela gago ntho e dirile gore o tlhasela ke meboya ka mo lapela gago. You must go back to your house. O tlogore o tla o wisha gore ka dira lotse di botse o sa di dira. Amen. O ya ka mo lapela gago o dira atmosphere ya thapelo. Ge o tseba o sa ba le di-spoken word ke molato o tsebang melato ke mentši ka se re e tlhalosa tsa mo bala dibuka tse o tlogole o tlha o botša ge nka thoma a re nyako wa ditori thoma ngwana morena gore o bontšhe gore ntho e o e bolelago ka re ke tlhologelo e na le bophelo. Ka re leboga lentšu la modimo a berekile modimo a ntho nngwe ba fela ba re ba bolela ba kopelo e re moya o latela lentšu mo gotlhe mo lerongwana jale ge lentšu le fitlhile le se le širike selo moya o tla molwa mara ge le seo ka re nkere le ka se re le gona wa ja dibi ka mara lona. So bana ba modimo re kwele ke dumela re tla leka go lokiša dilo ga botse. So a re inamišeng difatlhego tša rena bana ba modimo and then be ke tlo re rapela ka moka mara kana se ka ra rapela ka moka. Ke kule bro a bolela ka bona no e ka se re thuše le yone ya go rapela ka moka. Bro a bolela o re lo ka tla mo wa lava wa dira everything that thing e ka se loke. Go fitlhela ge go ra gone ntho e tlo dira le re ka re rapele ka moka just go bontšha gore motho mo re kwele molaetse that thing won't help. Wana le taba so nyone e lokiša that's the only way e ka loka. Take action ka selo se o se kweleng ka taba e kwele ya modimo lo tša go di kgona go loka. So re tlo nemiša difatlhego tša rena bana ba modimo re no opela that song again. Thank you, Jesus. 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 Baya donkey.
Modimo wa rena wena motlhodi wa legodi mo lefase wena kgošiaka o bona dilo ka moka kgošiaka go tloga legodimong wena wa kwa le botlhoko modimo wa ka le lerato wena o sa rate re ratlhega modimo wa ka wena o sa rate re imelwa modimo wa ka le mo mosong wa letšatši la gape re sa buša re go leboga morena re lebogile papa kwa le botlhoko ya gago kgoši ya ka re ile ra re thoma modimo wa ka go a memi wa wena fa modimo wa ka o theogile ka nnete morena boletse lena ka lentšu la gago re kgonne go bona modimo wa ka re go tla jwang gore disepediši tša modimo wa ka se ka tša bonagala ke ka baka la go ne le mo gongwe modimo wa ka a re dirilwa gabotse modimo wa ka a re kgone go pakela ka batho ka tsela e botse morena ge re ka re a paka a re kgone go tšweletša motho wa sokologang ka re lentšu leo a le ne inspiration ya gago ke lentšu la go nyaka go ikgodiša ke lentšu modimo wa ka la go se nyaka go tliša ditheto mo go wena ra kgopela modimo wa ka ile ge lentšu la go le bolela papa matswale a rena ka moka a thoma re bontšha mo go ditšwe bothata gona morena jale re a kgopela mo sebakeng sa jwale a ke maatla a boletse lentšu le modimo wa ka a tšwele pele morena go šomašomana le matswalo a banna le basadi masogana le makgarebe modimo wa ka gore mang le marena papa a tšee leemo la lentšu la gago a tloše dilo ka moka modimo le ka kgoši tše di ka beile tša lebelela modimo ka tša senya tsela ya gagwe borapedi e ka beile a ba matlho a rena ka beile wa matsogo a rena megopolo a rena maoto a rena tsotlhe le diatla tša rena morena ge e ka ba dipelo tša rena morena ra matlotlhe papa e ka ba re sentše ka mebele ya rena e ka be re sentše ka mebo ya rena modimo re a kgopela re lebalele le jwale modimo wa loka kgoši e fa bo botlhe modimo ka maatla modimo ka re ba ya ba mafelo a tshwanetseng ba lokiše disetišo di lokišo morena gore wena o tlo kgone go ba lebalela ka moka ra matlotlhe o kgone go ba šomiša jwale ka dijwana tša gago motlhanka ga o polosi la bolela a re tliša mebele ya lena tlišang ditho tša lena e be marumo a toko a ke modimo wa ka marumo a rena kgotša se ka tlhaba marumo a sebe a go tlhabanela modimo wa ka mmušo wa lenaba a ke papa re tlhabana re le ka thoko ya modimo re kgopele le jwale ka lebitso le le maatla la Kriste Jesu ke ba bana ba modimo ka re sa kwele lentšu la gago kgoši ya bophelo ra maatlotlhe papa re thuse re boela morago ka inspiration ye morena e se ka ba ya kgwelela mo tseleng modimo wa ka e se ka ba ya fona mo dipelong tšana le matswalong a rena re dile re sepela le yona ka metlha morena ge motlho mong ka be re lebeletse modimo ka dilo tšeo ka se dire gabotse e ka ba mo baneng ba rena modimo wa ka e ka ba batho ba re šomang le bona goba ba ba re šomang modimo wa loka kgoši a ke re fokona botlhale modimo wa ka ba go dula mo thapelong gore souli ya rena ka metlha papa e dula e tla baketse go ka phapogela se lentšu la go le se bolelang gore papa se ka tela go senyetša papa ka go se tlhokomele ra maatlo ka go tlhoka šedi mo maphelong a rena a semoya re kwele botlhoko le jwale kgoši re sa tlo tsamaya mo lefelo le re ya magaeng a borena modimo wa ka re dire ka botho o tsamaye le na o re bolokele jwale ko ngwana borena brother Legodi modimo wa ka o re mo tsebang ka matlhotlhe re a morata go shaka re kgopela modimo wa ka tlotso ya gago a ke e dule ena le yena morena o šomiše modimo wa ka wa go tlala morena o mo fa mantšu modimo wa kgona go phuleletša modimo wa ka a fita ka ra matswalo a banna le basadi masogana le makgarebe modimo wa ka a tlhaba modimo wa le ka kgoši sa le nna ba modimo wa ka sa ba sa tswelela mo nyanyeng ka lebitso le le maatla la Kriste Jesu e ba le yena modimo wa le ka kgoši le ngwana borena nyaka ko morena ba sa tlo tšea leeto morena le letelele la go boela morago kgoši ya bophelo le modimo ka tsamaya le bona modimo ka ba fa maatla kgoši ya ka mo tseleng modimo ka ra nako ya dikotsi ya go tshwana le a ke papa se etša sa go se tsamaya le bona modimo wa ka ba refresha kwena ka mogau wa gago re kgopela jwale modimo ka le phuthego mo ba tsweleng gona morena tlholofatša phuthego ya sešo morena ye modimo ile a kgona go dumelela banna ba gore ba kgone go tlafa gore ba bone modimo ka kgoši a re tle re kgone go kgwetša malaeledi a gago tlholofatša modimo ka dilo ka moka kgoši le bakgethwa ba gago ba sa tlo tsamaya ba ya magae modimo wa le ka kgoši a ke tše di boletseng ke lentšu la papa di dule mo go rena o boletse modimo wa le ka kgoši wa reeletse taba tše bošego le mosegare a ke modimo ka re bone gorena megopolo ya rena go dula go na le eng ge re se mo ngwakong wa gago re bona ke sona se se thibileng tsela modimo wa ka gore inspiration e se ka tla kgona go phediša lentšu le re le kweleng papa re tloše dilo tšeo ka moka mo tseleng re dule le ba gago modimo wa ka re leketse go šomiša ko wena modimo wa ka le go tlhonofatša kwena le go tsamaiša ko wena re kgopela jalo papa o re dire ka botho
tsotlhe tse re di kgopela re dumela ebile re tshepa lebitso le le maatla Amen. la morena le motšwana Kriste Jesu re leboga amen Amen. re ya leboga bana ba modimo modimo go tla tlholofatse re hlakole lentswe la modimo re ya leboga brother Legodi le tla re lebogela mo moruti mokobi Amen. then